Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 9. A boa a ba raya a re, "Ammaruri ke lo raya kere, go na le bangwe mo go ba ba emeng fano, ba ba se kitlang ba utlwa loso ka gope go tsamaya ba bone puso ya Modimo e tsile ka thata." Morago ga malatsi a le 6, Jesu a tsaya Petro le Jakobo le Johane a tlhatlogela nabo mo thabeng e kwa godimo kwa thoko ba le bosi. Jaanong a fetoga setshwano fa pele ga bone, diaparo tsa gagwe tsa phatsima tsa nna ditshweu thata jaaka semathana, mo go senang mosweufatsi wope mo lefatsheng yo ka sweufatsang jalo. Ga ba ga bonala fa go bone Elia a na le moše, ba bua le Jesu. Petro a simolola go bua, a raya Jesu a re, "Moruti, go monate mo go rona go nna fano. Nte re dire metlagana e le 3, mongwe e nne wa gago, o mongwe wa ga Moše, o mongwe wa ga Elia." Mme o ne a sa itse se a se buang, ka ba ne ba boifa thata. Fo gatla leru la ba ritifalela, ga ba gatswa lentswe mo lerung la re, "Yo ke morwake yo o rategang, mo utlweng." Ka bonako ya re ba sheba, ba seka ba tlhola ba bona ope fa ise Jesu a le esi, a na le bone. Ya re ba fologa mo thabeng, a ba laela gore ba se bolelele ope tse ba di boneng, Morwa Motho a ise a tsoge mo baswing. Ba boloka lefoko leo mo go bone, ba botsanya gore go tsoga mo baswing ke goreng. Jaanong ba mmotsa ba re, "Ke goreng fa ba itse dikwalo ba re, Elia o tshwanetse go tla pele?" A ba raya a re, "Ee, Elia o tla tla pele go siamisa tsotlhe. Mme go kwadilwe jang ka ga Morwa Motho, gore a boge dilo tse dintsi, a be a nyadiwe? Mme ke lo raya kere, Elia o setse a tsile, mme ba dirile ka ene ka fa ba ratileng ka teng, fela jaaka go kwadilwe ka ga gagwe." Ya re ba fitlha kwa barutweng, ba bona batho ba bantsi ba ba dikanyeditse, le ba itse dikwalo ba ganetsanya nabo. Ka bonako ya re bontsi jo bo mmona, jwa gakgamala, jwa tabogela kwa go ene, jwa mo dumedisa. Ene ya ba botsa re, "Lo ganetsanyang nabo?" Mongwe wa batho a mo araba a re, "Moruti, ke tsisitse morwake kwa go wena. O na le mowa o semumu, mme gongwe le gongwe kwa o mo tshwarang teng, o a mo rutla-rutla, a phoke mafulo, a phuranye meno, a kwatlalale. Ke buile le barutwa ba gago gore ba o kgarameletse ntle, mme ba paletswe." Jesu a ba raya a re, "Mofuta wa batho ba ba sa dumeleng ke lona. Ke tla nna le lona go fitlhelela leng? Ke tla lo itshokela sebaka se se kana kang? Mo tsiseng kwano go nna." Ba mo isa kwa go ene. Ya re ngwana a mmona, mowa wa kofa wa mo rutla-rutla, a wela fa fatshe, a bidikama, a phoka mafulo. Jesu a botsa rraagwe a re, "Ke sebaka se se kae a ntse jaana?"
Yo a re, go tswa bonnyaneng jwa gagwe, mme gantsi o mo digetse mo molelong le mo metsing go mmolaya. Jaanong fa o nonofile go dira sengwe, re tlhomogele pelo o re thuse. Jesu a mo raya a re, a wa re fa o nonofile. Tsotlhe di ka dirafalela ene yo o dumelang. Ke fa rrangwana a goa ka dikeledi a re, ke a dumela, thusa go tlhoka tumelo ga me. Mme ya re fa Jesu a bona batho ba tabogela mmogo teng, a kgalemela mowa o o itshekologileng. A o raya a re, wena mowa o semmumu, o bosusu, ke a go laola. Tswa mo go ene, mme o seka wa tlhola o boela mo go ene. Ke fa o goa, o mo rutla-rutla thata, o tswa. Mosimane a nna jaaka moswi, mo ba bantsi ba bileng ba re, o sule. Mme Jesu a mo tshwara seatla, a mo kakatlolola, a ba a tsoga. Ya ra tsena mo ntlong, barutwa ba gagwe ba mmotsa kwa thoko ba re, ke goreng fa rona re paletswe ke go kgarameletsa ntle? A ba raya a re, mofuta o ga o ka ke wa tswa ka sepe fa ise ka thapelo le ka go itima dijo. Jaanong ba tloga teng, ba ralala Galalia, mme ya sa rate gore go itse ope, gonne o ne a ruta barutwa ba gagwe. A ba raya a re, Morwa wa Motho o tla neelwa mo diatleng tsa batho, mme ba tla mmolaya. Mme tla re a sena go bolawa, a tsoge morago ga malatsi a le 3. Mme ba seka ba tlhaloganya polelo eo. Ba be ba boifa go mmotsa. Jaanong ba fitlha kwa Kapernaume. Ya re a le mo ntlong, a ba botsa a re, lo ne lo buisanya ka ga eng mo tseleng? Mme ba didimala, gonne ba ne ba ganetsantse mo tseleng gore yo mogolo ke mang. Jesu a nna fa fatshe, a bitsa ba 12, a ba raya a re, fa mongwe a rata go nna wa pele, a nne wa morago mo go botlhe, le modiredi wa botlhe. A ba tsaya ngwana, a mo emisa mo gare ga bone, a mo diketsa ka mabogo, a ba raya a re, yo o tsholang mongwe wa bana ba ba ntseng jaana ka ntlha ya leina la me, o a ntshola, mme yo ntsholang ga a tshole nna, o tshola ene yo nthumileng. Johane ya mo raya a re, Moruti, re bone mongwe yo o sa re lateleng, a kgarameletsa medimoni ntle ka leina la gago, mme ra mo iletsa ka sa re latele. Mme Jesu a re, lo seka lwa mo iletsa, gonne ga go ope yo e ka reng a dira kgakgamatso ka leina la me, a kofa a bua bosula ka game. Kana yo sa lweng le rona, o goga le rona. Le gona, yo tla lo nosang metsi ka sego ka leina la me, ka lo le ba ga Keresete. Ammaruri ke lo raya ke re, ga nke a latlhegelwa ke tuelo ya gagwe ka gope. Yo tla kgopisang mongwe wa ba botlana ba ba dumelang mo go nna, go molemo mo go ene, fa lo lwala lo logolo lo ka bo lo gokeletswe mo molaleng wa gagwe, mme a latlhelwa mo lewatleng. Fa seatla sa gago se go kgopisa, o se kgaole, gonne go molemo go wena go tsena mo bophelong o le segole, bogolo go ya mo moleteng, e bo mo molelong o sa kakeng wa tingwa,
o na le diatla tse pedi, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Fa lonao lwa gago lo go kgopisa, o le kgaole, gonne go molemo go wena go tsena mo bophelong o le setlhotsa, bogolo go go latlhelwa mo moleteng o na le dinao tse pedi, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Fa leitlho la gago le go kgopisa, o le gonye, gonne go molemo go wena go tsena mo pusong ya Modimo o le moitlho, bogolo go go latlhelwa mo moleteng wa molelo o na le matlho a mabedi, kwa seboko sa bone se sa sweng le molelo o sa timeng teng. Gonne mongwe le mongwe o tla lokwa ka molelo, le setlhabelo sengwe le sengwe se tla lokwa ka letswai. Letswai le molemo, mme fa letswai le tswapogile, lo tla letswaisa ka eng? Nnang le letswai mo go lona, lo agisanye.